Teuma Teungku neunak peugah bunoe toh-toh mutiara Ramadhan. Neupeugah hai hawa ku. Hana lôn teumé peugah limong boh, lôn peugah meulhèe boh malam nyoe jeuet. Jeuet. Meunyoe mangat lôn tamah, meunyoe hana mangat hana kutamah. Poh ka poh 12. Hai. Nyang pertama sekali tanom lam laôt Ramadhan, man hadara majlisal ilmi fi Ramadhan. Soe nyang hadir majlis ilmu dalam bulan Ramadhan, kataballahu lahu bikulli qadamin ibadatis sana. Allah akan geutuléh deungon saboh langkah nyang tajak dari rumoh, lagèe taibadah sithon lam musala tanpa taminah. Wa yakunu ma'iya tahtar ars, dan Allah geunaungi di bawah arasy-Nya. Saboh langkah neujak beuet keunoe u balè lam bulan Ramadhan, neujak ikot kajian-kajian agama lam bulan Ramadhan, lagèe neuibadah sithon lam musala hana neuminah. Lôn neuk tanyong bak ureueng droeneuh nyang ka troh keunoe, ék neuduek lam musala sithon hana neuminah-minah? Na barang? Di awak tanyong nyoe pih han ék. Han ék taduek lam musala sithon Teungku meutuah o. Tapi pahala Ramadhan, mutiara nyang teusimpan dalam lautan Ramadhan, saboh langkah tajak meurunoe ileumèe agama lam bulan Ramadhan, saboh langkah taikot kajian agama, miseue peugöt kajian bak Masjid Agong. Lheueh taseumayang leuhô tanyoe ureueng agam taikot kajian nyan, geubi pahala lagèe taibadah sithon lam musala saboh langkah. Saboh langkah. Traweh mantong han ék taduek. Tatanyong malam nyoe. Soe imum malam nyoe? Teungku Pulen. Bèrèh, LR tuh. Dari Cot Keutapang iteugon u Batoh ipiôh. Malam singoh soe? Teungku Pulen. Han keumah. Ngek, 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 bak soe inan. Han ék. Nyang malam phon ka bèrèh Teungku? Ka. As-salatu tarawih rahimakumullah lailam qadir. Qadir nyang na deuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ka, teugon lom. Fadlan minallahi wa na'mih wa maghfiratan wa rahmih. Udah ka peugah ka? Wa nahmih Teungku, kan wa nahmih wa ni'mah. Wa maghfiratan wa, bak mubalek-balek. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geubeudôh aju. Nyan bak seumayang nyan mantong na nyang duek. Ilée Teungku Imum geukheun kan, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Itanyoe mantong, juga nyang keu punggong dah inan. Keu nyang keu idong, juga nyang keu bajée. Walam yulad walam yakul lahu kufuwan. Allahu Akbar. Tiga Teungku Imum. Habéh wok tu. Hai. Droeneuh nyang ka neujak seumayang taraweh, bék sagai neutinggai seumbahyang ba'diyah Isya. Ladôm na gampông kan, aleuh assalamualaikum warahmatullah, aleuh assalamualaikum warahmatullah, as-salatu tarawih rahimakumullah, langsung taraweh. Dua boh rakaat seumbahyang ba'dal Isya, pahala jih leubeh raya keutimbang salat tarawih. Nyang hana nyan tatinggai 20 takejar. Nyan bék neutinggai dua boh rakaat. 20 neupeubuet, miseue Teungku, ban troh keunan Teungku lheueh seumayang, "As-salatu tarawih," cit ka gampông salat tarawih laju. Hana peupreh seumayang qabliyah dua boh rakaat. Ka. Nyan neupreh laju watée lheueh witir-witir bandum, meunyoe mantong dalam watée seumayang Isya, eunteuk bandum-bandum neuseumayang, ulôn seumayang sunat ba'diyah Isya dua rakaat kareuna Allah Taala. Jeuet. Bèk tinggai nggoh. Hai buda peugah ureueng beuet mandum bang. Nyoe lôn peugah bagi ureueng kadang-kadang nyang hana that muphom, ka meunan? Ka. Jamaah nyang dirahmati Allah, neupatéh han neupatéh, meunyoe geutanyoe hana toe deungon Allah, hana tajak beuet, teutab nanggroe nyoe han göt. Gampông hana beuet, gampông nyoe hana göt. Gampông udeb lam jamaah, gampông nyoe göt. Gampông udeb lam keulompok, teutab gampông nyoe han göt. Beuneupatéh. Hai, Umi, lôn peugah bak droeneuh, dalam kitab Kasyful Ghummah, lam kitab Kasyful Ghummah peue geupeugah, bak watée maté sidroe hamba Allah, lam kitab Furu' Masail teungku sampéng. Bak watée maté sidroe hamba Allah, geupeurintah lé Allah sidroe malaikat, "Wahai malaikat lôn, treun siat keunoe bumoe, jak intat jeunazah hamba lôn nyang ka meuninggai." Watée ka lheueh geuseumanoe, geupeukafan, geuseumayang, dan geubungkôh, geuneuk pasoe di ateueh keureunda. Watée geupasoe lam keureunda, nyan geupeuék di ateueh saboh keundaraan nyang le supir, sidroe peunumpang. Peue nyang le supir sidroe peunumpang? Keureunda, kan? Di awak jak, "Sallallahu ala Muhammad." Itanyoe i ateueh sidroe teuh. Sidroe di ateueh, cukôp le ureuëng nyang intat. Ka. Dalam kawan ureuëng nyang intat nyan na sidroe malaikat. Peue malaikat nyan tugas, watée lheueh geutanom sidroe hamba Allah, beusama sanak keuluwarga ka lheueh tanom klik-klik ba-e hinan. Geukheun lé malaikat, geukheun lé Allah, "Malaikat lôn, cok saboh geunggam." Nyoe hadis Anas. "Wahai malaikat lôn, tacok saboh geunggam tanoh, tasipreuk bagi ureuëng-ureuëng nyang ka troh keunoe beukeunong muka mandum-mandum." Geucoklah tanoh saboh geunggam, geusipreuk bak muka. Geukheun, "Jak woe keudeh u rumoh, lupakan keuhidupan akhirat, kuburan, dan ingat keuhidupan dunia." Nyang keujeuet Teungku, ureuëng nyang ka maté, meunyoe kon ata droe teuh bandum gob. Meunyoe kon droe teuh bandum gob, meunyoe kon ié bandum leuhop. Bék neuharab bak aneuëk, aneuëk aleuh jak intat geutanyoe jiwoe keudeh jimeuudeb ngon keuluwarga. Meunyoe kadang-kadang neuharab wakaf bak aneuëk, han jiwakaf, droe teuh mantong hana treb wakaf. Teungku, umi dan ayah sekalian, cukôp seudeh lam maté. Pat lam uruek sidroe teuh. Taharab bak aneuëk, aneuëk hana jak seumiké, bék ilée taharab watée maté, udeb mantong aneuëk gohlom teuingat keu geutanyoe. Meunyoe ureuëng syik keu aneuëk, seb brat teuingat geuh. Meunyoe aneuëk keu ureuëng syik, nyan kadang-kadang le tuwoe. Cuntoh kupeugah. Lôn tanyong bak droeneuh mi, soe brat meurasa keuhilangan aneuëk ngon keuhilangan ureuëng syik? Neujaweueb. Jujur mantong, ilôn na jawaban bak droe ku, dan jawaban nyan teupat eunteuk neujaweueb droeneuh. Soe brat meurasa keuhilangan aneuëk ngon ureuëng syik? Aneuëk. Teutap brat meurasa keuhilangan aneuëk, keucuali nyang gohlom kawen. Hai! Itelepon lé aneuëk lôn ipat i dayah, cuntoh, "Abah, peue na?" "Abang sakét." Poh 3 malam itelepon, "Abang sakét." Dari Bayu, poh 3 malam meunyoe taneuk éh tapreh singoh beungoh, kira-kira teungeut teupuhan aneuëk sakét. Han mi! Tapi malam nyan tapeuudeb moto tateugon gah tajak jingeuk aneuëk. Na sayang aneuëk lé ureuëng syik? Brat! Jatah kirém péng keu aneuëk uroe Minggu, uroe Jumat ka taingat pat tamita péng. Hanjeuet lambat péng teuka aneuëk nyoe Teungku. Hanjeuet lambat péng keu aneuëk, nyan ban sayang teuka aneuëk. Itelepon, "Abah, lôn hana péng," telepon kakak. "Man barosa keulah abah kirém keu, kabeh keunoe, kabeh keudeh, tinggai péng 15 ribée." Teuma kiban cara ma bagah that, bagah that abeh, kira-kira ék tagesek rekening takirém keu aneuëk teupuhan? Tagesek. Poh 3 malam tapeuudeb honda, talawan angén lupiek, tajak kunjong aneuëk teuh i dayah. Tapi geutelepon lé abu miseue lôn hideh Simpang Ulim. "Nyak." "Peue na, Abu?" "Abu sakét." Pajan geutelepon? Poh 9 malam. Awai geutelepon. Tatanyong, ka lheueh neujép ubat? Keupeue tatanyong ka lheueh neujép ubat? Bék payah woe. Ka. Ka lheueh neujép ubat? Ka. Teuma awak nyoe pat nih? Awak nyoe na nyang pat. Lah hana geukheun lé ureuëng syik, "Aneuëk meutuwah, lôn kutelepon kah kareuna rindu ku nak ngieng kah." Ureuëng syik seb rindu keu aneuëk Teungku meutuwah, eh. Seb brat rindu keu aneuëk ureuëng syik nyang ka tuha-tuha. Hana mangat geuudeb sidroe, ék geujingeuk aneuëk mantong ka seunang geuh. Lôn bak watée nyan lôn jak peudato daerah Langsa. Mugreb, lôn beurangkat keudeh bak watée poh 5 troh Simpang Ulim. Lôn asli Simpang Ulim. Meukawen Bayu. Watée troh keunan lôn ngieng moto abu. Lôn kheun bak rakan lôn nyang ba moto kan, "Ko Hilmi, nyan nyang pat upeugah moto abu neuklakson mantong." Bék watée sabab geuturi moto tanyoe kan. Klakson teuk. Klakson. Geuteupeue lewat lôn keudeh. Kupike hana geuteupeue ya bukan that keutanda. Jadi ban troh keudeh u Langsa lôn peudato seuleusai poh 12, geutelepon laju. Treng geutelepon. Nyan abu telepon. Lôn beuet teuk, "Peue na, Abu?" "Pat kajak?" "Lôn di Langsa, Abu." "Oh, bunoe seupôt na lôn ngieng droe keuh." Watée ka jak, watée ka lewat keunoe u Langsa aneuk meutuwah hai ka piôh bak Abu. Ha, ni, na rindu keu aneuk. Ka piôh aneuk meutuwah hai. Pakon rindu geuh? Ka kheueh malam nyan lôn tanyong, peue ta lôn bloe Abu? Ka bloe jeuet peue nyang mungken hinan. Mi goreng jeuet, jeuet cit. Ureuëng 73 thon umu kira-kira mi goreng nyan ék geupajoh poh 12 malam, poh 3 malam. Han, nyan kon pilom sagai geuh. Nyang hakikat jih geunak ngieng aneuk geuh. Han, alèh nyan geukheun lom, peue ta kubloe lom? Ka bloe jeuet peue nyang na jeuet, meunyo hana kateupeue bloe, ka bloe keudè-keudè ka puwoe keunoe rumoh. Abu licu ureuëng kan? Jadi lôn ék moto lôn bloe peue nyang mungken peue nyang jeuet ka nyang pajoh. Troh keunan lôn peugah Abu, enteuk lôn telepon teuk hana jaga neuh. Jaga ku. Meunyoe beurokon telepon HP hana meuteumé beuet kadang-kadang, hana that pagoe. Tapi malam nyan geupeuduek HP bak punyueng. Watée troh simpôi Lim, watée troh lôn simpôi Lim, tap telepon. Krab geubeuet HP. Pak kayak, empat simpôi Lim Abu. Ah, ka jeuet. Biôh teuk ka troh enteuk Abu, jeuet. Sabab binéh, bak binéh jalan rumoh binéh Mak Alawi. Jadi ban troh keunan geupiôh teuk geungieng teuk. Oh, ka kawoe nyoe, umat jaroe, teungoh malam. Geusok pakaian ureuëng syik geutanyoe, pakaian putéh nyan dan bajée cak angsa, geudong geupreh aneuk geuh. Geudong geupreh aneuk ka iwoe. Ha? Nyang geudong geupreh aneuk ka iwoe bahagia geudat-dat geudat tatijik makanan. Nyan makanan nyang tatijik nyan meumaté geutan hawa. Tapi peue ta cit, siteungoh jeuem taduek ngon ureuëng syik, nyan kheueh nyan nyang beumakna. Alèh lôn duek siteungoh jeuem hinan lôn peugah-peugah haba lôn kheun, nyoe lôn nak woe joe Abu malam singoh lôn jak beurangkat u Meulaboh. Ah, jeuet hana masalah, beuhati-hati bak jalan. Beugét awak nyoe, beugét-gét ka jaga, jeuet Abu. Jadi geudong poh 3 malam, poh 4 malam geudong hinan lam musala bak rumoh kan. Weueh teutangieng, ureuëng syik seb geuharab keuhadiran geutanyoe, nyo kan mi? Lam donya ureuëng syik geuharab keuhadiran geutanyoe, tapi bék neupike lé droeneuh lam uruek aneuk akan tingat geutanyoe, han tingat mi. Tingat di aneuk ngon peurumoh droe, jimita rumoh bubé raya, jipeugét rumoh bubé raya. Han tingat geutanyoe lam uruek. Soe ureuëng nyang tingat keu maté? Soe ureuëng nyang tingat keu ureuëng syik? Ureuëng nyang na meurunoe iéleumé agama. Meunyoe na beuet, pasti ingat keu maté. Meunyoe hana beuet, teutab hana ingat keu maté ureuëng. Ureuëng nyang tem seumayang, nyan kheueh ureuëng na tem jak beuet. Dan sempurna ibadah ketika na iéleumé agama. Taubatan nasuha karena iéleumé agama. Sidroe ureuëng meuzina. Kemudian jih neuk taubat, taubatan nasuha. Menyesali tidak kuulangi lagi dan tidak akan bercita-cita kembali. Sah taubatan nasuha zina? Sah. Karena zina nyoe yang menyangkut hubungan dengan Allah. Kai taubat daripada zina. Sidroe ureuëng inong geumeuzina nyang kana lakoe. Ilakoe hana iteupeue na payah peugah, "Bang, po, ilôn ka lheueh kumeuzina ngon cewek awai ku." Jeuet tapeugah? Hana payah peugah, teumpôi parang jeuet keu tajam. Keucuali talapor bak lakoe apabila lakoe ka iteupeue peurumoh ka imeuzina. Meunyoe hana, soe maju keudeh. Dan hana hak lé geutanyoe tatanyong bak calon dara barô, mantan perawan keudeh. Hana adab. Ya, le that masalah mantong. Alèh nyan nyang keudua nyang menyangkut deungon Allah peue? Riba. Péng riba nyang pernah tapakèk ka tataubat, bèk lé taulang. Selesai. Miseue taneuk taubat, geutanyoe baroe jih tinggai seumayang nyang ka u likot. Tinggai seumayang nyang ka u likot. Kira-kira seumbahyang nyang tinggai nyan na wajéb qadha? Wajéb. Seumbahyang nyang ka ukeue na wajéb peubuet? Wajéb bukan? Wajéb peubuet seumbahyang nyang ka ukeue. Nyang keunyan tugaih hana geujak beuet. Ureuëng nyang paleng bong udeb lam donya, ureuëng-ureuëng nyang hana beuet. Hai, nyoe biôk kutanyong. Nyoe biôk kutanyong mantong huköm bak ureuëng droeneuh. Deungoe beugét. Meunyoe neuwoe, meunyeusal neuh. Keucuali nyang ka meukarat. Hai. Sidroe ureuëng inong putôh darah haid bak watée asar. Dan darah haid nyoe ék jipeulot saboh watée rakaat seumayang. Lhée boh rakaat teuk keudeh dalam watée mugreb. Ka nyoe? Sidroe ureuëng inong putôh darah haid bak watée asar, ék jipeulot saboh rakaat seumayang. Keumudian lhée boh rakaat ipeulot keudeh bak watée mugreb. Kira-kira seumbahyang leuhô na neuqadha peue hana? Jujur mantong nyang ka keujadian. Na neuqadha seumayang leuhô peue hana? Bék ilée leuho takada masa dan tapeubuet. Meunyoe 'et nan muphom hana iéleumé, kiban taneuk mita ridha Allah, Teungku? Hai, meunyoe tinggai, meunyoe saboh rakaat ék jipeulot lam seumayang asar, lhée rakaat teuk ipeulot lam, lhée rakaat teuk lam mugreb, nyan payah kada seumbahyang leuho. Pakon? Ilat nyang peurtama kareuna nyoe seumbahyang uroe, saboh. Ilat nyang keudua kareuna nyan seumbahyang jeuet jamak kasar. Leuho ngon asar jeuet jamak kasar. Maka meunyoe putôh darah haid, ék jipeulot saboh rakaat dalam watée asar, nyan seumbahyang leuho payah kada. Nan teupeue? Hana. Hana, Teungku. Meunyoe putôh darah haid bak watée isya, saboh rakaat ék jipeulot isya, lheueh nyan ka itamong watée suboh, nyan mugreb payah kada. Pakon? Ilat kareuna seumbahyang malam, nyang keudua ilat nyan kareuna seumbahyang mugreb ngon isya jeuet jamak kasar. Nyan payah kada, mi. Payah takada, nyan iéleumé salah saboh lôn cetus lôn tiek. Hana silom peugöt rumoh, nyan peugöt rumoh WC lam kama. Kôb le ka lawét nyoe. Alheuh nyan ié piber bangai nyan. Piber nyan hana troh dua kulah ié. Manoe junub, raf'al hadasi akbari an jami'il badani lillahi ta'ala. Creuet lé lumpat ié keunan. Creuet lé lumpat ié keunan. Ié nyang mustakmal han sah untuk tamanoe janabah. Teungku, kupeudeb kran, Teungku, ilée meucrat-crat. Kira-kira ci neupéh inoe ék goyang keudeh bak tampungan ié keudeh. Bak u krueng juli han teupéh, Teungku. Kiban cit geukira ié nyang meuhubong, ié watée tapéh blaih noe goyang blaih noe. Ci neupéh ié lam drom droeneuh BO, ék goyang keudeh u krueng juli. Han goyang, berarti han troh dua kulah. Le that masalah harus diselesaikan. Uroe nyoe ureuëng geumeujunub, junub cukôp kok galak geuh. Cara geumanoe hana geuteu'oh. Ék geutoh bibée raya, geurah hana geuteu'oh. Ya. Geutoh raya geurah han sapu hana geuteu'oh. Maka meunyoe kon deungon iéleumé, teutab han hayeue nanggroe geutanyoe. Bil ilmi hayatul Islam, dengan ilmu bisa hidup, wabil jahli mautul Islam, dan dengan kebodohan penduduk negeri ini, Islam akan angkat kaki di bumi persada raya. Contoh saboh teuk. Tanggai 14 baroesa kon pemilihan besar-besaran. Awak droeneuh na caleg inoe, dapil droeneuh na caleg, ka nyoe? Na neucok péng caleg? Ha, ni. Nyang na cok péng caleg dan neutôb caleg nyan meunang uroe nyoe, lakée meuáh bak dapil nyang neuzalimi. Meunyoe na neucok hana neutôb, puwoe keudeh bak ureuëng nyang tazalimi. Bak soe? Hana kutôb, Teungku, péng kucok. Pulang bak sot keudeh bak ureuëng nyang tazalimi, pulang bak caleg phon, sot. Tapi meunyoe ka lheueh neutôb meunang caleg nyang sogok nyan, teutab droeneuh tanggong resiko sampoe 5 thon ukeue. Lôn peugah mantong. Nyang gura lom gurée kon, nyang jeuet keu agen maksiet, meunyoe ayah sôb kheun agen ibadah. Nyoe agen maksiet uroe nyoe. Jeuet keu agen maksiet ureuëng-ureuëng na beuet oknum. Jak bloe kartu peunan, jak jok péng saboh paket 300 sapo. Idang Teungku padum-padum ék neupike keunan. Ilôn 200 neuk suara. 300 sapo, 300 kali 200. Jok péng bak Teungku jak cako ureuëng-ureuëng awam. Buet tapeulaku. Nyoe kon Teungku beutôi-beutôi, Teungku oknum. Dumnan buet teuh kupeugah bak droeneuh, taneuk lakée taubat malam nisfu Syakban. Gohlom geuteurimong taubat malam nisfu Syakban, tazalimi ureuëng-ureuëng nyang jujur. Ubé raya tuléh no money politik. Hanjeuet maén péng. Tateupeue ata nyan hanjeuet. Nyan duek lom bak warong, kée meunang na kateupeue, 200, 300, 1 M kutiek péng keunan maka meunang. Keucurangan nyang teujadi uroe nyoe, dum toh tatanggong jaweueb deungon Allah. Gaji nyang tacok, hai para dewan, gaji nyang ka tacok nyoe soe tanggong jaweueb? Aneuk tabi makanan peurumoh dan tameukhauri keu ureuëng chik, soe tanggong jaweueb? Meunyoe hana beuet sapeue kon, meunyoe kon iman lam tuboh sapeue kon. Udeb lam donya watée taéh lam uruek geutanyong saboh-saboh. Uroe akhirat singoh meuantri ureuëng hai, bi hak lôn nyang ka zalimi meunumandum, pulang hak lôn nyang ka zalimi. Barô takheun, "Ya Allah, seubeunarnya lôn hana kuteupeue peurakan, pakon hana kajak beuet. Leumak that kuéh rumoh hana maté-maté até, ya Allah." Puk geupeuduek ngon até nyan bak kok teuh. Hai, Lam uruek meunyoe kon buet droe teusapu hakon. Maka peue geupeugah, aneuëk ék jiintat geutanyoe bak uruek. Kira-kira aneuëk na nyang peureunah lôb lam uruek? Jak peungoh ureuëng chik? Hana. Harta nyang ka geukeubah nyan, harta nyan kon imupake lam donya. Na geukeubah harta biôk, ék ôk, rata lungkiek, i aneuëk. Meukeutanyoe hana teuingat ih, sabe keudroe-droe hai bagi harta. Meunyoe uroe nyoe gohlom neuék haji, neuék laju keudeh neutabong. Teukeudi droeneuh meuninggai, aneuëk wajéb badal haji ureuëng chik. Le that, meunyoe neupeugah masalah agama, brat laju le. Teuma meunyoe hana tameukra sabe, ceugang that dakwah. Tapi han teugang. Nyang peureulée neupeugah that-that meunoe, siat teuk takhém lom ayo nyoe. Ngak na urat aura khém keunan. Tapi beuneuteupeu, meunyoe hana beuet teutab han muphom. Nyoe bak contoh seumayang. Allahu Akbar, Akbar. Nyan hana Allahu Akbar. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Middin. Nyan lagée ureuëng seulaweuet keunan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ho. Geuhue Nabi di Arab beutrok keunoe. Alhamdulillah, adollillahi mon, asyil khalqa min, qamin adamin, Allah thumma salla, alhamdulillah. Keupeue dolel inan? Di kamoe ada bulan di bong gurée kan? Alhamdulillahi man syil khalqa min adamin, thumma salatun alal mukhtari fil qidami. Allah. Kan gét. Alhamdulillah. Dolel lahé mon. Aha. Salah gurée. Ka salah lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Su gét. Buet salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Salah. Meunyoe tasambong, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Nyoe kan, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ya, kan astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Lagée meudike keunan ureuëng, "Ya Nabi, salamun alaik. Ya Rasul, salamun alaik. Ya Nabi, salamun alaik. Ya Rasul, salamun alaik. Ya Nabi, salam." Ikheun lé ma kan, ikheun lé aneuëk, "Mak, ilôn kuak treun." Peue ka treun nikah baru 2 buleuen. Jih peugah haba 2 buleuen manyak. Kuak treun ilôn, ho keuneuk jak, kuak ngieng Nabi. Hana, Nabi ka geuwoe bak Allah, neungieng di abang nyang budak kheun. Nyan Nabi salamun alaik, nyan Rasul salamun alaik, nyan Nabi. Kon ya Nabi, nyan Nabi meukeun nunggu. Meunyoe hana iéleumé sapeue kon, bék peugah haba. Hah? Teungoh seumayang, Allahu Akbar. Geureuhem lam seumayang na. Alhamdulillah, maliki yaumiddin, iyyaka, geureuhem, sabab jeuet geureuhem bak bacaan wajéb. Geureuhem kadar beuna kadar, nyoe hana. Alhamdulillah, wallah. Hem sabé reuhem khusyuk. Padahai seumayang. Nyan ada beudôh seumayang bak rukun qauli kan, bak rukun fi'li. Allahu Akbar. Punggong ilée watée. Ada teuh ureuëng ka tuha gurée. Peue tapeugah ma? Hah? Teungoh seumayang garu-garu droe. Pupah-pupah bajée keudroe. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil, nyan teungku kan? Kari kan? Bismillahirrahmanirrahim. Mét ulée dari phon sampai menutup. Alhamdulillahi rabbil, nyang jeuet baca Fatihah, fikih tan. Alamin. Oh, lagée kheun lé Abu, lagée kheun Abu Mudi, salah Abu Mudi sang. Udah hana galak Al-Quran. Kon. Neusimak peue ta geupeugah lé Abu Mudi, bék beungéh na keu Abu Mudi. Nyang beungéh keu Abu Mudi ureuëng jahé. Nyang geupeugah lé Abu nan teupeue. Beuet hana, jak dong imum rata sagoe. Alhamdulillah. Ka lagée kupu-kupu. Ya Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ureuëng awam likot tak beres tu. Seumayang bateue dia pun, bèk meunutôp. Nyoe hai. Hana meu'oh-meu'oh. Ilôn na nyang kurumpok kan, imum dan imum. Nyang ka dong imum, nyang kurumpok. Dong imum tiep Jumat, uroe raya. Uroe raya kan juga takbir. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Hana? Gak nyan hana geutakbir kan? Tuwoe geuh. Hana geutakbir. Hana kuteumé takbir geuh lheueh seumayang. Ureuëng kari. Nyoe kon kari ong tapeugah, karong ié. Meurunoe ku, fikih nyan cukôp peureulée. Tauhid nyan cukôp peureulée. Nyan ileumé tauhid lom saboh contoh kupeugah. Contoh ileumé tauhid. Tum mupok moto aneuëk di Bayu. Na keujeuet na. Mupok moto aneuëk ni Bayu. Geutelepon lé ureuëng dia, "Hai, ho ka ureuëng cok keudapang? Neujak cok roh sinyak." Beudôh ureuëng cok keudapang jak cok roh sinyak keudeh. Pakai ija putéh dan pakai ceurana saboh, ék moto jak keudeh u Bayu. Sabab aneuëk droe niklik tiep malam. Pusu. Ka peugah kée burung ikah. Kan ka? Beudôh ureuëng inoe jak cok roh keudeh. Aléh cok roh lé ureuëng inoe puwoe keunoe. Ah, nyang gét kawoe bak gét, nyang hana gét keudeh bék katamong keunoe lam ija putéh. Krus seumangat, peusijuek jalan teungoh mugreb. Teungoh sama limong. Itamong meubreuet-breuet-breuet lé ija putéh. Aléh nyan geupasoe lam ceurana, geubungkôh geupuwoe keunoe u cot keudapang. Troh u cot keudapang geuculok keudeh yue teumpat éh lé nyak awak. Poh 3 malam iteubiet meubreuet-breuet-breuet geupike roh ka iteubiet. Hai bangai nyan burông punjot. Burông punjot ka meusiseue ban saboh nyoe ban saboh cot keudapang, tapuwoe Bayu ideh. Roh nyang gét geupeuduek bak teumpat nyang mulia, roh hana gét geupeuduek di Allah pada sibawah-bawah bumi. Wajéb beuet bék sisat. Meunyoe hana tabeuet, teutap sisat. Lôn peugah mantong. Bék jak peugah lôn taubat teungku, top ubat nyoe. Hana taubat bagi ureuëng hana beuet titik. Gawat that dalam surah teungku, meunan laju. Han patéh nyang bak gurée. Meusé han patéh lôn gurée, hai kon gurée pih. Ureuëng pura-pura. Tapi biet-biet kupeugah ulôn poh pura-pura ku. Hana taubat bagi ureuëng hana jak beuet. Donya nyang tamita, akhirat tanggong jaweueb deungon Allah hai. Maté lôn, ka meuninggai lôn. Aneuëk lôn na ituri kuburan abah hai. Padahai nyan saboh kuburan nyak, kuburan abah. Ka. Aléh nyan watée ka maté aneuëk lôn tinggai cot. Saboh kuburan, kuburan nenek, mantong ituri ka ya? Ituri. Ka maté cucoe lôn tinggai cot. Saboh kuburan, kuburan indatu ipeugah kan. Tinggai cot munyah. Watée maté cot lôn tinggai munyah. Saboh kuburan, kuburan ureuëng jameun ipeugah. Nyoe kan? Ureuëng jameun lam uruek ka geuseupot beudôh-beudôh dong ipak. Kuburan ureuëng jameun ku. Hana amal, hana ibadah keu Allah, hana peureulée pakai gob. Meunyoe kon ata droe sapeue kon buah droe. Peue teuma ata droe, peureulée wakaf, wakaf. Peureulée peue teungku, seudeukah nyang akan mengalir sabé lah merupakan wakaf. Seudeukah jariah, céléng nyang ka lewat. Nyoe hana kriet maté. Subhanallah, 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 geukik céléng karab troh. Allahu akbar, Allahu akbar, ka troh keu. Meulewat, alhamdulillah, alhamdulillah. Keupeue neuga alhamdulillah, céléng lewat, kriet maté. Teutangieng kok ngon mon bo, lhok kok gobnyan. Nyang asai keu seudeukah keu meu'ah ku. Nyan awak meukat kupeugah bak droeneuh. Seudeukah sabé tiep beungoh lakée meu'ah nyan han beureukat. Padahai nyan ureuëng geuneuk bi keubeureukah lé Allah. Maken le tameuseudeukah, maken le geubi keumudahan lé Allah. Ka. Lanjut peukutôp. Saboh teuk mantong. Walaupun hi meunan-meunan ka hi sudong neubacut, teutap kupeugah lom. Jamaah nyang dirahmati Allah, saboh langkah lagée taibadah sithon lam musal. Miseue teungku toh that rumoh nyang pat, rumoh nyang pat, nyang pat meulasah teungku, bék neujarak na neuputa keudeh racok keudapang. Ngak le langkah. Ya. Pokoknya neujak beuet, hana jak beuet lé neubaca Al-Quran. Warattilul Qur'ana tartila, baca Al-Quran dengan benar. Satu huruf yang kita baca Al-Quran dalam bulan Ramadan, Allah geugandakan pahala 10. Dua huruf 20. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Kok raya pahala. Teungku, tapeugah lasai nyoe kan? Ilôn hana watée kubaca Quran. Pakon? Sibuk ku that-that. Dum tah sibuk teuh. Na manok saboh, ka keuh ngon lôb-lôb manok di Maghrib. Lôb-lôb manok, likot tinggai saboh, boh, boh, boh. Iték manok peue boh? Boh kah. Boh. Ya, hana meuteumé ibadah jak beuet Quran baca. Hai! Bukan kita tak sempat membaca Al-Quran, tetapi Al-Quran tidak mau lagi tinggal dalam rongga mulut kita. Kenapa? Mungkin mulut kita bernajis. Quran hai teumeungon lé ngon geutanyoe, han tateumé khatam Al-Quran. Padahai Al-Quran, Allahumma ja'al Qur'ana lana fid dunya qarina. Ya Allah, neujadikan Al-Quran dalam dunia sebagai sahabat, wa fil qabri mu'nisa, dan lam kubu sebagai cahaya, wa fil qiyamati syafi'a, dan di uroe kiamat menjadi syafaah, wa fil jannati rafiqa, dan dalam syurga menjadi ar-rafiq dan teman yang akrab. Lam kitab Kasyful Ghummah lom geupeugah, singoh meunyoe tabaca surat ayat Kursi, "Wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwa rahmanun," sampai peunutôp keudeh, nyan singoh geupeugét lé Allah saboh sayeuep dan geupeugét saboh makhluk ijaga geutanyoe lam kubu. Ikheun watée geujak malaikat, "Droeneuh soe?" "Lôn malaikat." "Droeneuh hanjeuet sagai neuadeueb hamba droeneuh nyoe." Pakon? Hamba Allah nyoe, walaupun jih beureukan lam donya sigoe saho, tapi lam rongga jih seulalu meumeuliharakan akan daku. Keuneuk peuduek malaikat, ilaporlah lé surat Kahfi nyoe, ha? Surat Kursi. "Ya Rabbi, seandainya hana manfaat lôn neupeuduek lam Al-Quran, neupinah kalam droeneuh bék ibaca lé ureuëng laén. Meunyoe seandainya manfaat, ya Rabbi, bék neuadeueb ureuëng nyang seulalu meninggalkan bacaan di dalam rongganya." Nyang keujeuet, Quran nyoe sebagai cahaya di alam barzakh. Nyang keudua. Nyang keudua aju, ada treb. Nyang keudua, "Wa ma min imra'atin tatlubu ridha zaujiha," lom-lom lam laôt Ramadhan, nyang tuntot ridha suami lam buleuen Ramadhan, "illa walaha sawabu Maryam wa Asiyah," geubri pahala lagée pahala Maryam dan Asiyah, Teungku. Lagée pahala Maryam dan Asiyah. Ureuëng inong, droeneuh taat keu suami. Ureuëng inong tamong syeuruga kareuna seutia. Ureuëng agam tamong syeuruga tanggong jaweueb, bék neujak tuntot bak lakoe seutia, salah ubat. "Bang, droeneuh seutia ngon lôn?" "Seutia." Duek teuk poh 11 ngon peurumoh i rumoh. Duek i rumoh ka poh 12. "Dek, ka deuk teuh. Uroe ka poh 2 ka, na seutia?" "Seutia aku." "Man ka deuk." "Hai nyan seutia dua teuh, pat tapajoh bu, ka kab ulée teuôt lôn." Ibeudôh peurumoh kab ulée teuôt lakoe, ibeudôh lakoe kab ulée teuôt peurumoh, seutia that-that. Kira-kira kupeugah bak droeneuh, meunyoe lakoe han tem mita raseuki, dôh seutia cinta neupajoh, neupajoh cinta meuthon-thon? Han. Miseue ureuëng agam hana gét akai, tapi makanan geupuwoe tieb uroe. Degé ureuëng agam, kira-kira ék beurtahan? Beurtahan, han deuk deuh. Nyang keujeuet ureuëng agam bingkeng nyan lumrah. Ureuëng agam hana gét akai lumrah, tapi meunyoe ureuëng agam gét akai lah meurupakan anugerah nyang teuindah. Nyan miseue kan? Geukheun, "Dek, jak tajak u Bireuen, jak tapajoh bakso." Nyan anugerah nyang teuindah. Nyan hana, meuthon-thon hana pajoh bakso. Sigoe-goe peuteubiet teuk, wét, peuteubiet u keudè ka meusimpang peuet. Nyan bang puta lam rak bulat-bulat, bakso hai bangai. Sayang that-that ureuëng inong. Man kiban cara Teungku, nyan hana seutia ureuëng. Ya, ka seb ngon bu hinan ngon kot sambai sabe. Iteubiet darah lam punggong nyan. Ya, Teungku. Tapi meunyoe ureuëng agam seutia cukup mesra lam udeb, walaupun hana gét rupa. Contoh, ipuwoe moto Fortuner hideh di, bah ipuwoe moto baru di Medan kan. Ruman seb lagak. "Dek, nanti abang pulang, adik siap-siap, siapkan anak-anak, kita berangkat main-main ke sana ya." "Ya." Ban trok keunoe nyoe, tit, tit. "Hore, ayah pulang." Lé peurumoh, "Oh, linto ka geuwoe." Lagak, lagée Shah Rukh Khan, he ureuëng jameun. Inoe kancui that-that ni. Keu enggak? Jadi ka keuh, ka siap-siap beudôh peurumoh. Thum, tok pintoe moto. Ikheun lé lakoe, "Dek, beugét ka tok pintoe moto." Rhot pintoe moto teuk leubeh gét duroh igoe kah saboh karang. Kira-kira na seumangat neuh? Hana. Neupeuduek akhé teudas bok sigoe keuweuet neuh. Hai dek, bèk ka nyoe-nyoe keunan, rhot nyan teuk ka teupeue. Duek beugöt, iduek teuk meunoe peurumoh. Pakon meunan ka duek, han kujok mak sapeue bang. Ya aneuk grok-grok, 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 hai lagak, bang galak moto yah kai woe lagak that-that. Hayak, bèk ka grok. Oh, peuleuh luwa, kan, mak, ka paléh kaya ilong miji. Ka meunan yah, ya, kan? Kira-kira na nyaman peue hana? Kok lagak ureueng? Pupon lauk keudeh. Nyo, kan? Ya hana. Si enteuk ban troh Bireuen, bang. Ilong kuang ngon seudako mantong bah. Keupeue kawang ngon seudako na moto empat? Hai kuduek moto nyoe. Hai até dumpeue na, meunyo ngon seudako bang, kan jeuet peuduek aki ateueh ulèe supir. Nyang ku. Nyoe, wah droeneuh. Ijih kan tari nyan kan treb that-that keudeh. Tapi meunyoe ureueng agam gak akai ulèe peue hana tari teugeujak kan, sabe beungèh PU, meunoe teugeujak. Ikheun PU peue salah kèh sipat jalan, peue aki geuh nyan hampah. Ikheun lé PU sang hampah aki geuh nyan sang. Tapi geutanyoe seutia mubasa ngon linto teuh. Watèe ulèe ho kan, ka geupuong keucuali dari hinoe geuangkot birong nunggu. Geukheun meunoe kan, geukheun. Ka tagun nyan. Jeuet bang. Tatagun tapajoh sama-sama, sigoe-goe degé. Hana masalah. Takheun lam até teuh kan. Adak degé-degé tapi geuh nyan kok sayang keu lôn. Anyang geucok péng wab doré, na jajan kah? Hana, ka pajoh empat cok jajan. Nyan walaupun su sigoe-goe u langèt teumbôh, beureutoh awan, teutap nyan adalah sang Arjunaku. Nyoe pakon? Kareuna na tanggong jaweueb. Maka ureueng agam tamong syeuruga peugah bak droeneuh, kon neuk meuseutia basa ngon peurumoh, neuraka lieh neuh. Tapi puta cit wab tamong nyang syeuruga kareuna tanggong jaweueb keu peurumoh dan keu aneuk. Ureueng inong, tanda tanggong jaweueb tamong syeuruga na noh. Nyoe kupeugah, kupeugah deungon mantong. Paleng bahaya nyang nyan. Ureueng inong wajéb seutia keu lakoe dan hanjeuet cemburu keu lakoe. Nyang ka panah aju. Ureueng agam wajéb nyang namanya tanggong jaweueb dan wajéb cemburu keu peurumoh. Nyoe kaedah deungoe beugöt, bèk dawa andeuek. Alheuh nyan ureueng inong hana hak geujak pareksa HP lakoe. I lakoe wajéb pareksa HP peurumoh. Hana adé Teungku. Oh, tabi saboh alasan, hana masalah, taplôh saboh-saboh. Nyoe ék neuduek kuplôh mandum. Kira-kira droeneuh, kira-kira droeneuh ureueng agam hana geuseumayang, neuteupeue hana geuseumayang. Ék na desya droeneuh peue hana? Nyan, nyoe ka meunang droeneuh. Droeneuh hana neuseumayang, ureueng agam geupeubiyeu droeneuh, na desya ureueng agam peue hana? Maka kamoe wajéb cemburu keu peurumoh. Droeneuh hana payah cemburu keu kamoe, meunentang jeuet kawen peuet. Kon masalah kawen. Ikei ku, oh, ku. Ya hai. Kon masalah kawen nyoe beuna peugah. Sabab ureueng agam siat teuk ku geudam deusé lidah. Kan arti jih budak ngon seucara huköm nyang tapeugah nyoe. That le salah. Ureueng inong meunyoe neuk tamong lam syeuruga mita ridha suami. Alheuh geupeukawen teutap wajéb taat keupada suami. Miseue geukheun bèk woe rumoh ayah, jeuet hana woe. Pakon? Karena suami nyoe adalah segala-galanya bagi kita. Hi saboh macam Teungku, adak saboh macam bila ko tu. Gara-gara nyan ka keuna peurumoh lakoe teuh, meunyo hana jimeurumpok dan inoe hat lom. Hai memang nyan lam teuluru sôk garéh lé Allah. Ka. Teuma kiban makna seutia Teungku? Saboh glah ié tahidangkan keu suami lagèe taibadah sithon lam musalla. Nyan, nyoe hadis Nabi nyoe. Saboh glah ié, hai. Bang geuwoe lakoe kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ka neuwoe bang? Ka. Ék su göt nyan ka meutuléh nan bak pintoe syeuruga. Ka. Tapeuduek ié saboh glah. Tapeuduek saboh glah teuk. Tapeuduek lhèe boh glah. Bang, neujieb ié, Bang. Dek, le that ié lhèe boh glah. 3 thon, Bang. Peue 3 thon ikah? 3 thon. Abang jieb aju. Geubeudôh lé abang geujieb ié saboh glah. Ka beudôh geujieb, hai ka bunoe ka geupeugah abang na jieb ié. Geujieb ié lé abang kan. Nyan ibadah sithon. Nyoe hana tapeugöt lakoe teuh kan. Hom, teugok, "Assalamualaikum." "Salam." "Ka neuwoe?" ka. Grah ku. Grah na. Catok bak ulèe na. Lagèe ulèe aréh peugah droe peurumoh. Meuho kujak ilôn. Jak bak dispenser deh. Nggoh, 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 tapeugah lakoe teubangai na. Ban troh likot ngieng hana ié lam dispenser. Geupike sang lam kosmos na. Oh, pane ié lam kosmos gambu. Ureueng kamoe mang grah gurèe. Kaya, alèh nyan geujak lom likot keudeh bangieng lam kulah na ié, tapi jayong tan. Geucok geuculok jua bah lam kulah blub, blub, blub. Iwoe aneuk, "Mak e, mak e." "Peue gam?" "Leumo ka tamong lam rumoh." "Kon leumo punggong yah ku mèt-mèt deungon jieb ié." Lagèe nyan tapeulaku lakoe teuh, tamong syeuruga. No. Seunang até lakoe. Nyoe peugah keunan ilèe, saat teuk ureueng agam yo nyoe. Dayus nyan lom cukup hayeue lom saat teuk. Nyoe tapeugah saboh-saboh. Hai, umi dan ayah sekalian. Geupeugah khairu man tasurruka idza absartahu. Sebaik-baik perempuan apabila dipandang suami menyenangkan hati. Watèe geuwoe lakoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kan woe. Pakaian teudari gèt keudeh, bangi linto, beutah. Ya Allah, peurumoh lôn. Sang-sang adak ka tuha meunyo taboh budak sang muda teuh. Ya hana, "Assalamualaikum," teukepak aku. Kali keke burung. Dari hinoe beukah banyak sampai troh yub. Igoe lhèe uroe hana meutingkat. Ho kamoe, ho kamoe. Hana ju, meunan-meunan. Watèe jak bak peserta, hanjeuet taingat. Tapeugah, "Kah kulée lagak bloe bajèe goe." Ilôn sayang keu lakoe. Ilakoe meugeuteupeue tam bajèe tabloe. Mangi, "Hai bajèe barô goe." Ha, ta kubloe baroesa, hana teupeue kupeugah mak baroesa hana bi. Gadoh ngon bajèe sibok di geutanyoe, tapeuleumah peunampilan bak ureueng laén. Hai, peugah bak droeneuh. Ureueng inong meunyoe geujak rot likot, lam kitab geupeugah Iblih iduek bak keuieng. Meunyoe rot keue geupeugah bak muka, maka ureueng inong geureuboh beutôi. Ka beungèh na. Makna geureuboh Iblih, tông Iblih. Watèe neujak rot keue kamoe teutab rot keue meungieng. Watèe meuhadapan teutab kamoe meungieng wajah. Pakon? Nyang peunteng putéh keunong skincare, aki itam hanjeuet keu masalah. Ya, asai ka putéh muka ka mangat, ka beureh kamoe. Ulôn jinoe kana suntikan putéh ka ya. Meutamah seumangat kamoe lom. Meunyoe rot likot, idroeneuh meunyoe neujak teutab i kamoe bak peukitông meungieng. Nyan hinoe. Kira-kira meunyoe bajèe meucuet meunoe, kamoe ho, ho kamoe, ho kamoe. Ya, gurèe. Nyan ureueng inong kan meunyoe neupakèk pakaian gamis ataupun daster. Kan ka neupakèk daster neujak beuet. Neucok daster neuculok lé jakrong. Ka ya? Neuculok lé jakrong, keu meunoe meucuet. Nyan meunoe meucuet. Ka salah teungku. Ha, meunoe meucuet. Nyang keujeuet ureueng inong hanjeuet ék di ateueh silop nam hak, nam hak ataupun tujoh hak, ék noe silop. Ma meunyoe ék noe tadong, lôn ék noe, meunyoe kudong ék noe, kiban cara? Ka meunoe ju. Ketika kaki kanan melangkah, pinggul kiri yang bergoyang. Ketika kaki kiri yang melangkah, pinggul kanan yang bergoyang. I kamoe lom bak pisang, buku peugah teuma. Keunoe ngieng, ngieng keunoe, ian. Hap. Hayak, itanyoe ho deuh. Sigoe ngon bak pisang meutumpom deuh. Ijak aneuk, "Pakon yah?" "La ilaha, pu la ilaha illallah, hai." Bebe ban moto siblah-blah. Hanjeuet, pakon keu kitong nyoe geujaga. Maka, noe silop jak. Enggak, minta dia. Nyan hana. Lagèe Syahrini jak ni. Lucinta Luna lo. Hanjeuet. Nyan nyang kupeugah nyan, san kupraktek, san kupeugah droe kubencong, kon kubencong. Tapi nyan gaya nyang teujadi. Ya. Alèh nyan ureueng inong, ketika suami tahidangkan makanan ke suami, membuat senang hati suami itulah merupakan anugerah yang terindah. Cara tamong syeuruga. Teuma teungku pakon hanjeuet cemburu keu lakoe teungku. Hanjeuet neucemburu, adak neucemburu stres meukeudroe. Cemburu tanda sayang itu lumrah, tapi cemburu saboh macam hanjeuet keubuet. Miseue lôn kupeugah bak droeneuh. Malam nyoe lôn kubeurangkat keunoe u Cot Keutapang. Ureueng droeneuh kira-kira na neuturi umi lôn? Kuba sidroe ureueng inong kukheun nyoe umi lôn. Yahdi neupatéh nyan umi lôn? Geupatéh. Pakon? Nyoe umi, nyak peutimang umi. Padahai ata kucok ipa ilok ipa kamu wot-wot. Kupeuék mata, neupatéh. Maka ilôn meunyoe kuak seulingkuh, kupeugah bak droeneuh, jeuet ku. Moto ku na, péng ku na, HP ku na eumpeuk boh. Kumeucewek lhée boh teuk lam HP lam moto, saboh teuk kupeuleumah bak umi nyoe nyang beutôi, teungku jujur. Kon ka, meunyoe kunak meukawen saboh teuk, pat daerah Lhok Bireuen saboh teuk. Aséh? Aséh. Hon neujak, Abi, Abah, hon neujak. Pane na beudato daerah Bireuen le that. Wah, na beudato lhée raya Bireuen, ubé raya 70 kilo beudato. Ya kan? Alèh nyan keudeh daerah Banda Aceh. Siat Banda Aceh agak, le that jadwal beudato Banda Aceh. Tapeungeut ureuëng droeneuh. Tapi kupeugah bak ureuëng droeneuh, kamoe lôn sendiri, kon yo keu umi hana kumeukawen. Hana yo keu umi lôn. Dan kon sayang keu umi, deungoe beugöt bèk beungèh neuh, keu habéh. Dan keu umi hana sayang. Ha, deungoe beugöt. Bèk salah nteuk. Meunyoe biôk neudeungoe neupet laju ka salah lôn surah. Ilôn kon, ilôn hana kumeukawen kon yo keu umi. Dan kon sayang keu gobnyan, tapi sayang keudroe. Pi jeuet neupeugah sayang keudroe. I Bayu na aneuk keu limong boh miseue. Kumeukawen nyoe pat i Bireuen saboh teuk, limong boh teuk. Kira-kira padum boh aneuk kah? Dua, 10. Peurumoh. Kujak u Banda Aceh na saboh teuk peurumoh ku. Aneuk limong boh, padum kah? 14, 15. Kujak keudeh u Meulaboh na saboh teuk peurumoh ku, limong boh aneuk, padum kah? Lôn padum droe? Sidroe. Kuwoe keunoe Bireuen nyang kiban keujadian di Bayu. Kai klek-klek droe, cewek lé ngon awak laén. Soe reuloh? Droe ku, ka jeuet sayang keudroe hai kutheun neuraka singoh. Kon sayang keu umi, kan jih ka asoe syeuruga. Ngon ridha keu lôn. Ilôn asoe neuraka ka meutuléh. Di aneuk i Bireuen inoe ka lagèe hantu tu, ka jeuet keu beugal tu. Di aneuk ideh ka jeuet keu peurampok tu. Hana teumé pakoe aneuk, maka gohlom siap untuk tameukawen. Maka meunyoe wab brat neucemburu keu lakoe desya na. Sabab desya nyang gobnyan peubuet han meurumpok desya keudroeneuh. Nyoe kon kuak boh ideologi nyang kon-kon keudroeneuh. Tapi bèk neupabéh watèe nyang hana mupu. Neuibadah-ibadah geuwoe lakoe neusambot, bèk lé. Kira-kira peurumoh Fir'aun nan gobnyan peue soe nan? Asiah. Asiah nyoe na tom peureunah gabuek ngon Fir'aun? Hana. Hana gabuek ngon Fir'aun Asiah. Meuploh-ploh thon udép ngon Fir'aun tapi hantom dawa. Pajan dawa Asiah ngon Fir'aun? Watèe berbicara masalah tauhid. Oh, kah rupanya na Tuhan laén, eh? Kheun lôn Tuhan, han. Nyang keuhinan kon wab hana taat keu suami. Asiah saja taat kepada suami. Nyang peuruet lakoe geuh lagèe hantu akai geuh. Asiah. Teuma pakon hana aneuk teungku? Hana aneuk karena geupeurupa wajah Asiah deungon Iblih, maka Fir'aun jimeuhubungan badan deungon Iblih. Hana aneuk. Maka Asiah masih perawan. Satu lagi wanita perawan siapa? Adalah Maryam. Nyang treun jak khadam Nabi, nyang treun jak sambot keulahiran Nabi Muhammad adalah Maryam dan Asiah. Dalam saboh kitab kuteumé, singoh uroe akhirat di dalam syeuruga, Maryam dan Asiah jeuet keu peurumoh Nabi Muhammad. Ha, nanging, ya deungoe-deungoe bak ureueng laén, deungoe bak lôn bah. Ha, nanging. Kuah iya pada meunyoe, kamoe bah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nyan haba nyan kra gurée bah. Ha. Ka, hai kra tapeugah hai beudato, hana, biasa mantong. Tapi kajian yang harus neudeungoe. Ka. Kemudian, ha, kemudian, droeneuh ureueng inong, neujak pareksa HP lakoe. Ubé ék neupareksa HP lakoe meunyoe hana geucre, mantong peurumoh gobnyan bukon droeneuh. Mantong, lôn dek masalah selingkuh kon makna lôn hana galak keu kah. Tapi lôn kadang-kadang meurasa nyaman, kah hana masalah. Dan hantom peureunah kupeubrok kah bak gob. Ilôn galak keu ureueng laén, peue salah, Allah hana geularang. Keuneuk meunikah saboh teuk. Pungo bak neupike. Nyang keujeuet adak neupareksa HP, meunyoe ureueng agam lagée keulutok, teutap keulutok. Meunyoe ureueng agam geuakai, adak hana HP teutap lagée ureueng agam geuakai cit. Bandum-bandum teuhenti sidroe ureueng bak iman, bak ibadillahis shalihin. Lôn uroe nyoe han kumeukawen, ét uroe nyoe, ukeue hom. Uroe nyoe hana bercita-cita kumeukawen, han ék kudidik aneuëk. Aneuëk cukup raya tanggong jaweueb deungon Allah, teungku-teungku sekalian. Meunyoe aneuëk nyoe hana turi Allah, ateueh yah geupeutimplah masalah. Droeneuh hana neudidik aneuëk, kira-kira na desya neupeue hana? Hana. Hana geupeutanggong jaweueb desya droeneuh. Sidroe peurumoh maté lakoe. Engka maté lakoe, itinggai aneuëk yatim dua droe. Kira-kira aneuëk yatim nyan soe hak tanggong nafakah pendidikan? Cit beuraya, soe? Wali, meunyoe hana ididik lé wali, na desya wali? Maka droeneuh nyoe kon, Meunyoe na cewek awai neuk meukawen, meukawen laju keudeh. Bék neujak preh ureuëng ka maté han udeb lé. Ureuëng nyang ka maté kon milék droeneuh. Lakoe neuh nyang ka maté nyan kon lakoe droeneuh, deungoe beugét. Peurumoh nyang ka maté kon peurumoh droeneuh. Ureuëng agam watée meuninggai peurumoh sunat meukawen bagah-bagah, bék mumang hana lam donya. Ureuëng inong abéh masa iddah, nyan lé gobnyan meunyoe na geugalak meukawen laju, ikheun lé wali, "Bék meukawen-kawen, droeneuh ka neujaga aneuk yatim." Ka urusan wali hana meupeugah. Hanjeuet kawen-kawen, ka beungéh wali ban saboh kuru sabab aneuk yatim. Aneuk yatim nyan tanggong jaweueb wali, kon tanggong jaweueb mai. Na ayah sambong aneuk yatim nyan. Meunyoe ibi beulanja keu aneuk yatim nyan, seudeukah hai. Meunyoe hana ibi, bék neupake ngon ayah sambong. Sabab beulanja ikira keu droeneuh. Kon keu aneuk yatim nyan, aneuk yatim nyan na wali jih. Nyang gawat lom nan teupeu, aleuh tacre lakoe, aleuh tacre peurumoh, takubah aneuk limong boh. Hinoe icok tapang. Itanyoe tajak nyang galak dah. Tawét keunoe, tawét keudeh, taputa keunoe, taputa keudeh. I peurumoh kan, ka lagée kiwi lam blang mita beulanja. Peurayeuk aneuk lakoe. Lakoe muwot-wot. Lagée jamin wat jalan muwot-wot. Wot keunoe, wot keudeh. Bi bu aneuk lakoe teuh. Ureuëng agam meutuwah hai, zalém droeneuh hana neukira beulanja keu aneuk. Peurumoh nyan tuha wai bi bu keu aneuk droeneuh. Lakée meuáh meunyoe neuk tobat. Dek, walaupun kah kon peurumoh lôn lé, tapi kulakée meuáh, aneuk rayeuk ngon kah bi beulanja, rukuk lalée kubak sipak-sipak jalan. Lalée kubak kusok-sok i batu panyang. Ikheun lé peurumoh, mantan peurumoh. Tiada maaf bagimu, tunggu saya di atas jembatan Siratal Mustaqim. Preh teungoh. Hana geutimplak tanggong jaweueb ateueh droeneuh, teutab ateueh kamoe. Walaupun ka lheueh tacre peurumoh, teutab aneuk nyan darah gapah tanggong jaweueb geutanyoe, Teungku. Cukôp le ureuëng agam hana meuho-ho ureuëng. Ka. Ureuëng agam wajéb cemburu keu peurumoh, abéh nyoe tatôb tajak woe ju keudeh. Ureuëng agam wajéb cemburu keu peurumoh. Ureuëng agam hana cemburu keu peurumoh, dayus. Nyoe nyang peunteng that-that. Salasatun la yadkhulul jannah, ho ureuëng agam. Lhée boh golongan han tamong syeuruga. Nyang peurtama al-aqu walidain, nyang keudua wad dayus. Si dayus yang tidak pernah cemburu kepada anak dan istrinya. Sidroe ureuëng agam hana cemburu keu peurumoh, bergaul bebas. Sidroe ureuëng agam hana cemburu keupada aneuk, ijak wot-wot keunoe keudeh, imeurumpok ngon aneuk agam gob laén. Rukuk sujud lam seumayang, meudoa keupada Allah, umrah ék-ék treun, teutab ngon nyan geupéh bak ulée di Yaumil Mahsyar. Pakon? Karena aneuk teuh bergaul bebas, peurumoh geutanyoe tayue meukat. Uroe nyoe geupeugah bak droeneuh ureuëng agam tuha, geubuka keudè bi ôk keu peurumoh geuh. Geuyue meukat ie kupi, ubena ureuëng agam gob jih peutimang. Peugah haba nyang dideh jeuet, ie geutanyoe tamita péng ho laén. Hana makna tanyoe ureuëng agam taibadah, peurumoh iteumé peugah haba ngon agam laén. Ahli nyan peugét akun TikTok sapo-sapo na. Peugét akun TikTok karena lé geutanyoe keuluwarga muda-muda mantong, ibu muda. Boh lom bak akun TikTok ibu muda. Ilakoe tinggi-tinggi bangai meupeurakeue lom. Boh akun TikTok igrok-grok peurumoh gob nonton, masya Allah. Meunyoe idroe akun TikTok nyang gupéh wadoh. Hana yum geutanyoe agam meunyoe lagée nyan peulaku, Teungku. Han udeb, bubeucang han udeb. Ahli nyan peugét reuni peurumoh lom. Angkatan 45, ladôm angkatan 87, bandum pungo. Angkatan 87, itanyoe agam yak peugét yak reuni peurumoh, yak peurang, yak peungon. Ipék lé bahô peurumoh tanyoe lé ngon saboh angkatan, ikée ka maté geulak. Han kutem kupeugah bak droeneuh, bah kumukée keudeh. Pakon hana yum geutanyoe agam, peurumoh teuh iteumé péh bahô lakoe gob, lé agam gob. Tayue meukat peurumoh teuh, i geutanyoe tajak ho laén, tayue beuet kupi, tayue meukat keudè ubeuet bak peurumoh teuh. Tameukat imayang ngon lakoe agam ngon agam laén, i geutanyoe he, ureuëng agam. Beuneuteupeu hareuem tamong syeuruga. Hek. Peugah. Saboh ceurita sebagai penutup. Pada masa Rasulullah, sidroe ureuëng agam peurumoh seb lagak. 10 droe awak lamar meusidroe hana soe tem. Tapi bak keunong si inong nyan ngon si agam nyoe kai meukawen. Tapi peurumoh nyan cukôp tari. Ban keue adak surah moto kreueh angén ban keue ngon ban likot, talo peurumoh, talo lakoe. Rukok Lutmen tayue bloe bak lakoe, bak peurumoh teuh. Ie kupi saboh glah, dek kapoe ie kupi weueh saboh glah, i rumoh gadôh jaga-jaga pung inan. Kon jak keureuja, mangat that ata peurumoh mita. Kon ka? Jadi lé lakoe nyoe na useuha cit, tapi hana talo ngon useuha gobnyan. Jadi bak siuroe geujak keureuja curiga keu bunoe, sangka macam-macam, lalée ngon TikTok, adak surah jinoe. Hana geujak ilée. Geupreh, geujingeuk. Watée geupreh geumeusom, rupanya ipeutamong ureuëng agam laén lam rumoh ureuëng agam nyoe. Geujak Rasulullah, "Ya Rasulullah, istriku telah memasukkan laki-laki yang lain ke rumahku." Geuseuôt lé Rasulullah, "Pulang nasihati dia." Geuwoe nyang angén 30 sagai. Dan naseuhat nyang 80 angén. Hôi deungoe. "Dek, bék lagée nyan, ka bloe ku abang malée ku ilong. Keupeue ka pinang, keupeue ka peumalée-malée lôn." Itapeugah reunoe, iteubiet reunoe, geupuk. Ka, kali nyang peurtama. Kali nyang keudua keujadian lom. "Ya Rasulullah, peurumoh lôn ipeutamong ureuëng agam laén lam rumoh lôn." Pulang pukul dia. Ngon peue kupoh Rasulullah, ngon burti peuet kali peuet bék maté aneuëk gob. Kiban cara cit ngon ujong ija. Ha, woe ngon ujong ija poh. Ngon ujong ija baték geupoh. Padum goe, 100 goe, hinoe geupoh. Batat that. Batat that geupoh. Kira-kira kutanyong bak droeneuh, peue hék awak poh, peue sakét awak theun? Ikheun lé si inong nyang hana iman, "Bang, 100 goe teuk ngon adak jahoe droeneuh." 200 goe hana meumadah, hanjeuet keu masalah, pakon? Karena 200 goe nyan hana sakét. Nyang keujeuet ureuëng inong walaupun ka nusyuk, walaupun ka zina, han geubi poh nyang gata meunan. Meunyoe hana cocok, hana jeulaih lé, hana beurlaku huköm Islam, cok pulang bak ma keudeh ju. Ataupun bak ayah. Hana geubi poh peurumoh teuh. Nyoe hana mampu salah, puam daripada meugeusé lé muka sigoe-goe. Kai poh. Puta salah. Ie glok hana tapeuduek. Desya ureuëng agam. Hanjeuet boh-boh rumoh. Ka. Kali nyang keulhèe, "Ya Rasulullah, peurumoh lôn ipeutamong ureuëng agam laén lam rumoh lôn, hana ubah-ubah. Pulang ceraikan dia." Ha, teuduek geuh. "Ya Rasulullah, bèk lé galak kumeucinta, ku lôn habéh. Tari that-that Rasulullah. Adak aneuk muda kheun jinoe iék teungku lagèe iék mantong, lagèe iék pulôh teungku." Lagak that-that. Kiban cara bèk na beuna solusi Rasulullah? Solusi tidak ada padaku. Tapi datang dan tanya solusi pada Sayyidina Ali. Yakin geuh, trok Sayyidina Ali, "Ali, Rasul geulakèe solusi." Peue solusi? Geupeugah geutaleuek ureueng inong lôn kali nyang keulhèe kujak. Teuma hana taleuek. Hana. Geupeugah bak solusi bak droeneuh, cara bèk taleuek. Oh na bak lôn, keudeh dong hadap kiblat. Geucok peudeueng nyang sihah, pap geupeuduek bak takôm tumpôk yub. Watèe geupeuduek bak takôm tumpôk yub, ureueng laén ka hireuen, "Ali, kenapa kau tebas lehernya? Dia orang beriman." Munafik dan dayus. Munafik dan dayus. Nyoe keuh nyoe ureueng peureuloh agama Allah. Si dayus nyoe nyang peuanco agama Allah. Si dayus nyoe ureueng nyang peuanco generasi-generasi Islam masa akan datang. Kenapa kau bunuh? Munafik dan dayus. Kenapa kau mundur sampai tiga langkah ke belakang, ya Ali? Geutanyong lé sahabat nyang laén. Ku mundur tiga langkah ke belakang karena ku takut darahnya terpercik mengenai pakaianku. Ya kuh darah keunong pakaian lôn. Apa salahnya dengan darah dia? Geutanyong lé sahabat. Wahai sahabat lôn, darah yang terpercik mengenai pakaianku lebih keji daripada darah anjing dan babi. Dayus leubeh brok daripada asèe dan bui. Ureueng peubiyeu peurumoh bergaul bebas teungku meutuah. Ureueng peubiyeu aneuk bergaul bebas bloe honda wot, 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 wot. Nyan dayus leubeh gèt asèe ngon bui. Leubeh haleuek, leubeh jroh darah asèe ngon darah bui. Pakon? Reuloh generasi bansa tok gara ayah nyang hana muphom agama. Reuloh generasi, reuloh keuturonan-keuturonan geutanyoe tok gara-gara ureueng agam nyang hana tanggong jaweueb teuhadap peurumoh dan aneuk. Lôn han kutem lagèe nyan. Tanyoe ureueng agam beugagah teungku, beuhebat teungku. Bèk deunggik-nggik, deunggik-nggik. Kok beuleue ureueng agam deunggik-nggik uroe nyoe? Nyang gawat lom kan, tapeusôk i luweue keutat bak peurumoh, tapeuék di likot peureuseh lagèe yè brôk keunan. Nyan tapeupheng. Ubena ureueng agam jiluem boh pha peurumoh geutanyoe, peue ileumèe nyan? Malèe tan bak ureueng agam. Hah? Hana tapeulhon peurumoh rata lungkiek jak-jak, abéh bangga teuh. Tajok mahar 20 manyam, tapi uroe nyoe kon singieng pha peurumoh nyoe. Ilôn han kutem. Meunyoe jak u luwa teutap meunoe pakèk. Meunyoe i rumoh hana urusan ureueng droeneuh. Nyoe, i rumoh urusan geutanyoe agam, urusan geutanyoe peurumoh. I rumoh hana salop-salop na, i luwa teulon-teulon. Beungèh lom, meunyoe hana kapakèk lagèe nyan, hi tuha that kah kapakèk beukeutat bacut. Masya Allah. Nyoe-nyoe lagèe nyoe keujadian ureueng agam hana wajéb geucemburu keu peurumoh. Cemburu keu peurumoh wajéb, Sigoe-goe Teungku meunyoe ka curiga neukartu peurumoh ka meuhubungan ho laén, neucok neuwiet neugantoe laén. Wam neuwiet. Nyoe kah ka macam-macam. Neuwiet neugantoe laén, hak lôn kah. Neutaliek lôn bang, peue urusan kah? Lôn nyang hak keu kah. Meunyoe memang kah beuaman ngon lôn udeb, nyoe lakoe. Beugarang bacut. Kira-kira ureueng inong hana seumayang, na wajéb yue? Wajéb yue. Hai dek, seumayang dek. Ka seumayang, desya lôn Allah. Peurumoh aneuk wajéb tanyong seumayang keunoe ureueng agam. Kon udeb bak warong kupi, uroe nyoe ureueng agam wok-wok warong kupi. Lahé aneuk beugal atra lôn kiek, iya cit ulèe beugal. Ya. Kenakalan remaja bukan karena anak remaja, tapi nakalnya anak-anak sekarang karena bermula dan berawal daripada kenakalan ulèe ureueng chik. Nyan. Le that Teungku nyang taneuk peugah. Yang artinya, droeneuh ureueng inong diciptakan untuk seorang suami yang taat kepada Allah. Dan suami diciptakan untuk anda tanggung jawab. Bloe pakaian, bloe make up, peugah haba beugöt-göt, peugöt rumoh beugöt. Hai. Tanyoe ureueng agam nyang ka hana lé adoe geutanyoe nyang inong, hana lé lakoe miseue. Tinggai hideh lam sa. Nyan payah tanyong dek pajan ka meukawen. Sabab meunyoe tinggai beda kabupaten jih sidroe hideh hana aneuk nyang jeuet keu mahram, nyan tanggong jaweueb dosa ateueh wali, ateueh aduen. Meunyoe han tém meukawen, cok puwoe keunoe saboh kabupaten. Duek hinoe daerah Cot Keutapang, ilôn kuduek ipat Blang Blaih deh. Meunan cara tajaga adoe teuh nyang hana lé lakoe. Meunyoe adoe teuh hana meukawen lé nyang inong dan na aneuk-aneuk agam mantong nyang karek rayeuk, jeuet ijaga, nyan hana payah tapaksa kawen, pakon na ureueng nyang jaga. Tapi ban-ban meuninggai aneuk ubé binoe hana soe jaga, puwoe keunoe, salah wali. Kon geupaksakan untuk kawen, tapi geutanyong kah kawen, nyang hana kawen puwoe keunoe ka biléh. Pakon lôn dosa. Maka aneuk dara nyang karek rayeuk hana tapeukawen muwot-wot, muwot-wot desya teuh yah teuh. Meunyoe ureueng awai aneuk dara 70 thon geupeuleueh saboh, meukawen nyoe keudeh, meukawen, meukawen nyoe keudeh. Pakon hai geutanggong dosa, cukup brat tanggong jaweueb ureueng inong. Maka kamoe nyoe adalah merupakan tombak kesuksesan menuju dunia dan akhirat. Maka ureueng inong nyang taat kepada suami geubri pahala lagée pahala Maryam dan Asiah di dalam bulan Ramadan. Dua mutiara yang tersimpan di dasar lautan Ramadan. Gali, meunyoe ék tapeutheun nyan, akan mendapat sang juara di ketika tibanya 1 Syawal. Miseue hawa geulinto kan, "Dek, ilôn hawa kuh cagruk buka puasa." Peugöt. "Dek, ilôn hawa kuh eungkot ciriek asam keueung." Peugöt. Peuseunang até suami, insya Allah syurga nyang neudapatkan lé droeneuh. Lé linto pih kheun lé peurumoh, "Bang, sang hawa ku uroe nyoe boh rhom-rhom boh meucot." Ah, bloe. Insya Allah rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Maka ureueng agam nyang gohlom kawen, neupiléh peurumoh nyang na ileumèe agama. Nyang hana ileumèe agama neupeuduek ilèe. Alèh nyan lé geutanyoe ureueng agam pih kan, biôk lôn peugah teuk. Tapi biôk ka meunoe hana tôk, biôk teuk. Lôn peugah bak droeneuh ureueng agam, geutanyoe watèe taneuk mita calon meulintèe nyang inong, calon meulintèe nyang inong tatanyong, "Peubuet ilôn mak keuneuk meukawen, peubuet calon peurumoh kah?" Calon peurumoh tatanyong buet. Meunyoe ureueng awai, "Ilôn mak keuneuk meukawen, ilôn ayah keuneuk meukawen," peue ta keuneuk meukawen? Peue ta kabi keu aneuk gob? Ureueng awai geutanyong peue ta kabi keu aneuk gob. Di ureueng jinoe taneuk meukawen aneuk agam, peubuet peurumoh kah? Guru P3K nyan jeuet. Dari phon tabi bu keu aneuk agam sampoe ka meukawen gob bi bu, han jeuet keu dayus dum. Umum jih ureueng agam mita peurumoh uroe nyoe nyang na keureuja, kareuna kôb raya-raya. Nyoe, hai. Ilôn meunyoe kumeukawen meurojih jih pegawai negeri meurumpok. Nyoe, hai ilôn rot lingkungan nyan udeb ka meurumpok. Adak jinoe pih meukawen item cit pegawai negeri, item, item ilèe. Item na gaji jih, 10 juta sibuleuen sertifikasi na. Tapi pajoh gaji jih meuntang. Tapi han kutem pakon lam honor ku jameun, gohlom pegawai hana hi galak aku pakon. Kon makna salah jih, hana nilai harga geutanyoe. Cukup le kejadian-kejadian. Maka ureueng inong nyang na yum lakoe walaupun hana keureuja, itu adalah anugerah yang terindah yang geubri lé Allah kepada ureueng agam. Umum jih ureueng inong meunyoe ka na péng cukup tinggi-tinggi pembahasan. Hana yum nunggu. Pakon? Bah kumita péng keudroe ku, watèe kujok keu ureueng inong 100 ribèe, ipucok, iculok langkeh, iculok, iputéh-putéh, iputéh-putéh, sép galak. Singoh ijingeuk lé 100 ribèe, ata teungku jok 100 ribèe. Nyan ci neujok 100 ribèe gaji droe 80 juta. Meuyum tan. Lagèe lam sinetron udeb tu. Tapi na bandum teungku, rab bandum, tapi hana bandum. Tapi nyang kupeugah nyoe rab bandum lam sinetron udeb. Sidroe-droe nyang na boh yum suami meunyoe ka na péng. Sidroe-droe nyang jaga aurat nyang suami nyoe ka na péng. Jadi, nyan keuh nyan ilée, lhée dua neuk mutiara. Lhée neuk teuk pajan neupeugah Teungku, meunyoe na gundang keunoe kupeugah lom lhée neuk teuk. Meunyoe hana gundang hana kupeugah lé. Tang insya Allah meunyoe gundang lam Ramadhan nyoe kupeugah lom lhée neuk teuk. Neupeugah bak Teungku Imum niundang sigoe teuk, insya Allah kujak lom nyan na gundang. Meunyoe hana jak perlu kujak malom. Lé ka seungkak. Jadi ka poh 12, 2 jeuem ka tapeugah haba. Meunyoe tapeugah mangat laju. Jih filem kan makin treb makin lagak. Meunyoe bunoe pura-pura. Nyoe ka biet-biet. Siat teuk biet-biet lom. Abéh biet-biet gadôh droe tinggai droe keunoe. Nyoe ka biet-biet. Jadi semoga bermanfaat. Ulôn tuan pih singoh uroe Senin kan. Na kegiatan dan masing-masing. Semoga bermanfaat peue nyang lôn sampaikan. Intinya apa? Hana guna lagak meunyoe memang geutanyoe hana akhlak, ya. Hana guna geutanyoe hebat dan kaya apabila lé geutanyoe hana iman dan ibadillahis salihin. Maka, jadilah kita sebagai wanita yang tangguh, yang taat kepada suami, dan jadilah seorang suami yang selalu bertanggung jawab terhadap istrinya. Dan alhamdulillah, nanggroe akan gét bahagia dunia dan akhirat. Aneuk, lôn peuingat bak droe keuh, bék mupake-pake ngon gurée beuh. Meunyoe mak kadang-kadang beungéh keu gurée droe keuh, ka peugah, "Mak, na peureulée lôn beubeurhasil, bék neubeungéh gurée lôn. Beusayang keu gurée lôn, karena kunci sukses lôn di doa guru-guru kami." Jadi semoga bermanfaat. Beuet jaroe ilée, adapun nyang keu lhée boh teuk, insya Allah tapeugah pajan nyang mungkin-mungkin. Han lôn peugah siat abéh mandum nan teukon, karena singoh hana ngieng kuléh. Meunyoe kupeugah mandum-mandum, ka tabeuet cerita, kutinggai cit lhée boh teuk. Dan Ramadhan nyoe 30 malam, ék simalam, ék tinggai droe ku lom, lôn kutanyong laju. Jadi semoga bermanfaat, beuet jaroe, bék beuet punggong ilée. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allah ya Karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li syaikhina wa li masyaikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ya arhamar rahimin. Rabbi ij'al hadza baladan aminan wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Semoga bermanfaat. Pokoknya malam nyoe lé geutanyoe ka meuturi keu nyoe. Dan tidak ada jurang pemisah di antara kita. Kenapa? Karena kita datang dari surga bersama-sama. Maka lôn hana merasa kaku ngon droeneuh, lôn anggap droeneuh sebagai ureuëng syiek lôn dan sebagai adoe-adoe lôn bandum. Jadi, meunyoe meurumpok jeuet keu masalah, leubeh gét bék meurumpok. Tapi meunyoe meurumpok jeuet keu ibadah, selalu kita bertemu sampai ke surga Allah, ya. Jadi, jangan ada negatif ke saya. Karena idin untuk woe, woe cok silop droe bék cok silop gob, dan woe ngon lakoe gob. Woe ngon lakoe droe bék woe ngon lakoe gob. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.